kagagayam, isagot ko kada kayo, ti pagibusan, tinubilang nga nabaulwan, panagibales. Ani, kunak na pinmanaw kan, at da kapalagayam dito mansyon. Masadot ak, haning. Nagbabawi ak. Masadot ang rumar. Kasta ka di, hani. Ay! Anya day, Chay? Anya day, Jay? Putok ti paltog day, Jay, ah. Hani, jakpay kaya't timatay. Papanamon, hani. Dita ka lang, alis. Inakitan noon niya day, Jay. Baka rin mo, dagiti ka busor. Nakadlawen dagiti tao ni Leon. Nagadugayamen ni ti tao na. Sige, kakadwa. Labanan tayo ti tao ni Leon. Oh, sige! Baya-bayan daklay, Jeremy. Saan ka nga may tidayo dito'y abay ko? Wen, bigos. Dagiti awanan bain. Dagiti tao ni Don Pablo ti karangrangit. Dagiti tao ka. Talaga nga saan kakasalingan. Di paltog ko. Dahil chay ti may isang kadwa ni Don Pablo. Awanen, tilusot mo pa, Leon. Ad-ado kami nga amang yung dagiti taom. Iso ka sumuko kan, Leon. Anak to asupukugin ka, Don Pablo. Talaga lumbaban ka pa'y lagi din to nga awanen dagiti kaway mo. Jeremy, kapan mo sa likaw-kawan, Leon. Palto ka mon. Sige, boss. Ay, jayon din, Jeremy. Ha, Jaske, dagiti manakibiyang nga polis, simbang petan, napaltugan din di Jeremy kat naitasayan. Oh, saan na mabalinday to'y? Leon, dasken nga mapatay kon, sakbaya magkabay ti amin. Agarodo kak ngo masi dagiti paglimlimagan mo, Leon. Sana mo, Leon. Ha, Don Pablo. Oh, oh. Don Pablo, ingatong dagiti imam. Sa dakto asumbo ko, ibalas ko ti panagpaltugyo, iti makanawan ko nga ni Jeremy. Ditan gagayam, tinagibusan, tinobelangan na baulwan, panagibales, iti panangisurat to'y pagayam nyo, Raymond Sabado,
ket sabay laguma tanikan kay basit iti liwliwa papagayam. Agyaman na.